হ্যাঁ হ্যাঁ borok no matai হ্যাঁ স্যার tipra sani garden rokni bo sanam khilai keble a kok no bang sakable হ্যাঁ ge স্যার abge amon norok ni family matter amang tai kuno sanani to just content creatorship ঠিক da borok video khlayo lukuni buskang ro video khlayo lukuni buskang khlayo borok logi tongo video khlayo ro umsuk si borok ni tai kunia ani motin nohor mangko kunia borok logi ri tongkha kui tongkha স্যার nge tabu nung sao rang pusani hisab ria buma base sana nung sungjak tongkha nei tangi borok le rang riang ba nong no অবনতা ang amuna sikang se borok omai phe sung omonji sikang no phaijak 10-12 bosor sikang no sung khlai phaijak buji khada হ্যাঁ স্যার te lukuni biskango kabui phunungnani hai phunungnani ira sire ama hai chini niti o krei স্যার স্যার amo o ebrem muchangya tini norok complain khlai horo norok ne complain no norok no wan sugiya prisedi ang sanan musungya ang to sikang ni simno ang mokol gedaliange ang sair phakya ang saimanu biskango boma hai ingna ingyang joto sai tlang অবনতা স্যার ha আং আবনো স্যার are thana sang bo susi ko wan sungjaga omo bo film shooting khaima hai tong thok laima hai sible rogino toile ha rogino tui rogino tui shooting khlailai ma hai kes tong lai blasa tau sungoro media kok ti saka hanggang ke sungno saya abo jeng sana bo musungya tau nung je sawo norok kuno rang hisab mai no kun borono rang rajagya bo nukungle borok saklai ro so rang chubaka nukungni borok ni thani mano rang ya pharo ha joto loko ba buibak thangi yasangnai robo nukungni borok thani ni yakara yasagiriyo ngangge nukungni borok no joto kisu handle khlayo norong ni omai ke khlai jaka মাই খাইজা স্যার বড় মানে যত নাই টঙ্কা বড় 22 মকন হিসাব জি ফুনো গিয়া gata busuk rang tongko busuk baikha tamamo kuno hisab kre ফুনো গিয়া স্যার ফুনো গিয়া খাইছি মাইয়া দারানি যে কটঙ্গি সাইমিয়া লগিও তঙ্গিছি norok bung bufang norok si joto handle khlainani nango borok tan bagi handle khlai tongma অবনত স্যার বড় তো te kaisa ko বড় তো ফাই আমতি হাই খাইবান তো বং তো जों দায়িত্ব তো থাপ সাজায়া হে দিবা স্যার kanadi borok to ani mote ngaga nijini QR code account no rang ya saknani kuno kuskrei haipun borok ya sakha amo sanani amani thaniya lukurok jaha to bono chubakha kokha lukurok borok no matai bo sanam khila kyable হ্যাঁ borok no matai tipra sani garden rokni bo sanam khila kyable a kok no bang sakable ge abge amon norok ni family matter amang tai kuno sanani Oh my god, angka wan mani tadi mothak situ tadi pas itu mani, kintu social media wo tebo se mangpli kase payu, tebo se proof kase payu, amang plio kase family numan pore kai wan sugu, oh kontroversi amse tadi thangnaya, oh kontroversi amse tadi bathangnaya, sarani thangga kai. Mahabharot sinang layano o mangpli kase family pore sanani kok se kri khetam se sasanani dadi mothak situ dadi pathak su male proof tebo se kasawi payu sabna kaham nani sabna khame nani kunu pala se kri kya norobo khare makana o mangpli rogo tabuk tamo se sasanani ang amuna sikang se borok omai phe sung omonji sikang no phaijak 10-12 bosor sikang no sung khlai phaijak buji khada te lukuni biskango kabui phunungnani hai phunungnani ira sire ama hai chini niti o krei amo o ebrem muchangya tini norok complain khlai horo norok ne complain no norok no wan sugiya prisedi ang sanan musungya ang to sikang ni simno ang mokol gedaliange ang sair phakya ang saimanu biskango boma hai ingna ingyang joto sai tlang অবনত স্যার ha আং আবনো স্যার are thana sang bo susi ko wan sungjaga omo bo film shooting khaima hai tong thok laima hai sible rogino toile ha rogino tui shooting khlailai ma hai kes tong lai blasa tau sungoro media kok ti saka hanggang ke sungno saya abo jeng sana bo musungya
Tabu ninje sawo norok kuno rang hisab mai nukun borono rang rozagya bo nukungle borok saklai ro so rang so baka nukuni borok ni thani mano rang ya pharo ha joto loko ba buibak sa thangi yasang nai ro bo nukuni borok thani ni yakar yasagiriyo ngenge nukuni borok no joto kisu handle khlayo norong yom haike khlai jaka Yang mai kerja saya boro mang jodoh naik tongka boro baisok mau kuno hijab sih penuh ya. Gata busuk rang tongko busuk baik ya tama mau kuno hisab kere. Ini penuh ya sir penuh ya. Saya cuma ya, darah ni kotong je saya ya, logio tong isi. Jo norok bung bufang ini norok si joto handle khlai na ni nango borok tan bagai handle khlai tongwa. Abang nota sir. Boro ngoto. Te kaisa ko. Borok to. Hai om ti hai khaitan bong to so dai to sab sa ya he diwa sir. Kanadi borok to ani mote ngagan nijini QR code account no rang ya saknani kuno kuskrei. Haipun boro ya sakha mo sanani amani thaniya lukurok jaha to bono chuba kha ko kha. Lukurok borong no matai bo sanam khila kyable. Borong no matai. Ti prasani garden rokni bo sanam khila kyable akok no bang sakable. Ge abu ge amon norok ni family matter amang tai kuno sanani